Lomaasai le noosaen meisisi Yesu. Meisisi Olaitoriani noo mama. Ore amu eshomo erishata oleng, kalo aya erishata dorrop oleng. Your Excellency William Ruto, karibu. Karibu Your Excellency Musalia Mudavadi na Mheshimiwa Weta na wageni wetu wengine wote. Lomaasai le Kilgoris, amu kayiolo ajo ebaiki nishulakinono wodi pookin. Kayieu nang'as ajo ore aitashe tenewueji ara mama county inyi, kitang'oro kimbung'a enkaina larin pookin latii office e women rep. Naa kajo ashe. Ore ng'ole kitotoni kira enkaji e UDA. Nikijo pee kijipanga. Ore pee kijo pee kijipanga kira enkaji e UDA, nelotu naa aaku ore oltung'ani otisiraka Enkai olorika le gavana amu yiololo ajo kagira ng'ole aing'oru, naa ele kishili oji Ole Ntutu. Nemayiolo tenaa kajo kerishata orkishili ena. Alaipe nejia. Amu aitasho ng'ole siankiki oromboi ajo meeta nchere. Ore raundi hii kajo ng'ole erishata oromboi. Kake meton kiata nafasi. Eton kiata nafasi tedukuya. Ame nejia. Ama naa amu ore oltung'ani otuuta Enkai tolorika le president orkishili. Ore olotuuta Enkai tolorika le senate orkishili. Ore olotuuta tolorika le governor orkishili meneja. Neeku ekincho taata nafasi enye tena rishata meneja. Ata ole bunge naa orkishili. Ala. Ore eromboi otii ena tonata. Nikimbung'a enkaina. Itaa tenebo nanu. Neeku kajito ore ng'ole oltung'ani oishorita Soipan kura, kaomon intae ajo aishaki Ole Ntutu tolorika le gavana. Tung'ani ng'ole oishorita Soipan kura eishaki Ole Tunai tolorika le senate. Tung'ani oishorita Soipan kura laaning maishaki William Samoei Ruto kura. Ruto. Ona ololtua. Naa kore ng'ole pee kias consensus te UDA, naajokini paishori olorika loontomonok matushukokinoyu. Najo nji, najo kinchoo nafasi larin 10. Nemayieu ng'ole napik olorika loonkituak olorok. Lomaasai yiolo lolorok? Mayieu ng'ole napik olorok, najo kaitoki aisho enkae tomononi ele osho nafasi metijing'a inewueji. Naa kaa tomononi ina ninchoritata ina nafasi? Peelotu aendesha esiai ng'ole naiterua. Ore peeku ene mwisho, ore ng'ole peewoshi kura 2017. Ore ng'ole Rebecca Tonkei naa ODM etii. Mene ODM ng'ole Rebecca? Nanang'aa Rebecca tolorika le women rep. Eji naa ore oltung'ani oshomo aibung' entito inyi enkaina naa William Ruto. Niyiololo ajo enkoliai. Nikitotonio William Ruto 2017 peishunye kura najoki ore hoo duo naa ene ODM ena tomononi. Shomo tadamu ng'oru nafasi nipik. Kore ola ng'ole Raila laa ninye ng'ole sujita Tonkei. Ketadamu enkoliai? Nelo ninye William Ruto neashu enaduo oliai nemetii enchama enye nisho nafasi tiatua enkopis enye. Nina naisho entikiti tiatua UDA kelo taisere Rebecca Tonkei bunge. Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.